Тое, што на дарогах вобласці з кожным сезонам становіцца ўсё больш матацыклістаў, гаворыць не толькі статыстыка. Матацыкл для маладых людзей апошнім часам стаў даволі даступным сродкам перамяшчэння, а вось практыка і культура ваджэння пакідаюць жадаць лепшага. Для меня это уже неотъемлемая часть жизни. Как-то все проблемы на второй план уходят, когда ты за рулем едешь, особенно в городе, концентрация полностью на дорожном движении. Менавіта з гэтай нагоды ў цэнтрах дадатковай адукацыі вобласці створаны секцыі матацыклістаў, куды прыходзяць маладыя людзі, каб навучыцца добра ўпраўляць гэтым транспартным сродкам. Они дают воспитанникам заинтересованность в результатах своего обучения, то есть, посещая кружок, можно поучаствовать в соревнованиях, показать себя, ну и, достигнув какого-то уровня, можно получить водительское удостоверение категории А1, то есть в 16 лет по самоподготовке, не оплачивая дополнительно, не затрагивая средств родителей, скажем так, пойти получить водительское удостоверение. То есть, ну, стимул достичь какого-то мастерства. Вынікам навучальнага працэсу ў мотасекцыях сталі штогадовыя конкурсы, чарговы з якіх прайшоў у Брэсце. С каждым днем все больше и больше молодых людей садятся за руль мотоцикла. И замечательно, когда эти дети прошли действительно подготовку на должном уровне. Ребята, которые принимают участие в данном мероприятии, это будущие мотоциклисты с большой буквы. Они не будут нарушать правила дорожного движения. Почему? Потому что для них культура поведения превыше всего. Звыш 20 юных матацыклістаў вобласці прынялі ўдзел у гэтых цікавых спаборніцтвах. Конкурс уключаў у сябе два этапы. У арганізацыі конкурсу дапамагалі і байкеры. Надо учиться, ну, для этого надо не бояться в первую очередь, но при этом контролировать, так сказать, себя, свои эмоции, не переходить черту. Вот это, наверное, самое главное. Каштоўныя падарункі атрымалі ўсе пераможцы конкурсу. Першае ж месца было за юнымі матацыклістамі з Пінска. Яны паедуць на рэспубліканскія спаборніцтвы. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».